Nah, perhatikan teman-teman ya. Ini ada 4, 1, 2, 3, 4. Kalau sini udah dipaku, jangan langsung umbat sebelah sana. Salah. Solusinya per baris dulu. Karena ini tadi press ke sana, ini juga press ke sana. Positif agak bengkong yang namanya papan ya. Teknik lurusinya gini teman-teman ya. Ini kalau kita, kita tekan dulu, kita kasih dulu paku. Nah, sip. Nah, ini kan udah rata tuh. Baru dipaku. Langsung dipaku. Kemudian yang sana pun sama. Nah, jadi sisanya lurus ya, lurus saja karena tiang kadang ukurannya nggak sama. Nah, jangan ke sini dulu, ke tengah dulu, karena untuk inceran tengah. Nah, ini tinggal dikira-kira setengah-tengahnya. Ini juga dikira-kira kan, nah ya.